Selam alejkum sarinenge. Šukar alen ki amaro nevo video. Phralalen, avdive ka ćera o video, ko kandol, ko na kandol, ko halbut, ko na halbut. Hem ko ćerol odola buća, me izmislinav, džanav ko kandol, ko na kandol. Spremindžam o pitanje sa. Ja. O pitanje sa spremindžam lese ko telefoni. O mišljenje so isi ma. O mišljenje so isi le. Ka čhol odoleso šero ko na ćerol, ja ko ćerol. Okej? Ja, ja. Hajde, ka počmina prvi, koja? Prvo test. Pitanje, hajde. Hajde. Prvo pitanje i tano, ko hal pobuder maro. Pobuder hal. O berberi. Hajde. Džanđe opet ko hal pobuder? Na, ađar dikhen. Ama vallahi billahi na džan. Ama dikh kako, akava greška te čhave berbereso šero. Sose dikham ko video, ko video, posigo tagos. E. Ama nane odova ko posig hal. Se ovde završinđa. Ko posig hal, ko pobuder hal. Te očav, hem tu džane, isto, okova dive poručinđa. Trin tagos, ja. Ja. Vanđa te del lek me babake. Duj pese, duj pese. Ko kraju so trin hala. E pa onda. Hajde, ko hal pobuder akana? Ko restoran keda džava, ko hala pobuder? Savo restoran? Ko restoran? Na, na, kala, akava palo moj kurko. Hajde, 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 hajde. Okej, duj džene. Hajde. So duj džene džala akana. Jek, duj, tri. Muk. Ma te čhav me tumaro šero, anga čhen kokori tumaro šero. Se ađar ka ol pošukar. Ko na kandol? Džanđo pe? Hajde. Hajde mi na kandol. Berberi! Hajde. Koj poslabo? Hajde. Kokori? Džing. Koj poslabo? Hajde, našalđum. Ko bi šol but? Ko, hajde. O Ademi. Pa, ma tu vaćer. Phenđama me, me. Hajde, to me džanav ko so ćerol. Hajde. Hajde. Dži ko šov kova dive bešle, sabaje so efta. Ko vozinol bizi dozvola? Hajde. Hajde, phrala. Našalđa. E, phrala. Ko birinol o hajbe? Hajde. Džanđo pe ko birinol o hajbe? Phrala, thulo, katar ni nane maklo, dikhen le. Ko bešol pobuder ko kompjuteri? Hajde. Hajde. Na, na, matori, na. Ilačio. Hajde. Ko sovol but? Ko sovol but? A, ki ko sovol but? So duj. So duj sova isto. Tu beše but, tu sove but. Oj. Tu sove dži ko pandž. A? Leso dive počmini ko pandž, ej. Ko na džal, ama. Ko pobuder ladžal? Hajde. Na. Ko na vaćeri pobuder ko video, dova ko video ko ladžal, Ademi. A, ko ladžal ko video, e. Na, na. Me ladžal ko video. Oj. Na vaćeri. Vallahi na. Ko vaćeri pobuder, hajde? Vaćeri pobuder, ama ko ćerol tu pe smešno, hajde. Pa nane ko smešno buti. Nego tu ladžal. Mašallah. Hajde, tato, tato. Fuliran. Hajde. Dobro, me phenav te ladžal, ladžal. Hajde. Akava. Čim šukare. Čičum, čičum. Ilačijski. Mašallah, purandilo čhava. Ko hal pobuder mrsno? Hajde. Hajde. Fuleja. Hajde. Ađar dikhen slabo, ađar. Dikhen so šuko, ha, ha, sa obučal. Dobro, birinolo, nego hajde. Na, me na birinava, Ademi birinol. Me birinol. Ko pijol pobuder Red Bullja? Hajde. Paluno vreme. Ovine. Paluno vreme o pijol pobuder Red Bullja. A ovine angleder pijol, ama akana čhinanđa, phralalen. O paluno vreme pijol akava pobuder o Red Bullja. Hajde, hajde. Hajde. Čumin, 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 čumin. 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 A. Ma ćeren mango te piko. Hajde, hajde. Ko hal pobuder avri? Ademi. Hajde. Na, tu mora te vaćere dali me vaćera. Hajde. Na, me na hav but avri. Ja, suda. Ko bešol pobuderi ko telefoni? Na, me ki igra ko telefoni. Na, šun ma, o bešol so bešol, ko kompjuteri. Akava ko telefoni. Tu čhele so čhele ki igra, posle dža ko telefoni. Em dži ko 7 e sabajeso. Kas nane le volja te čerel video. Ajde. Ma vaćer sik se tu pere posle ko varo. Pa džanol ko perol ki akala ideje. Džanol ko perol ki akala ideje. Ajde, ma vaćerol tu ka, hajde, hajde. Hajde. Ko čerol pobuder buti? Me. Na, be. Dikh so šukar kokori šića pošel, čavo. Pa te vaćera istina. Ko čalađa pobuder o drame? Me. Ađa, keda džanen. Keda džanen. So šukar džanol pe se, valla. Merci, mon bébé. Niko balači čamagi, niko. Et moi? Non. Ko čerol najhari sport? Ajde. Ko? Ko čerol najhari sport? Me pobuder. Pa dičho pe ko čerol najhari sport. Ajde. Kokori Valenti čheta šero. Šukar. Merci, mon bébé. Na, majkhal hiladžiski, e. Majkhal. Ajde. Šaj? Ko pošukar džilavo? Me. Hajde, čim tu, čim to šero. Vampiri, da, ne? Koj pobučarno? Koj pobučarno? Ne. Hajde, čim to šero, da čim ja tu. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Dikh le so, nek so baro. Čače me nakana na im bučarno. Smotani baro. Bao, bao. Šiftu, e. Ko na mislinol o video keda snemina? Ne. Hajde, čim to šero. Hajde, hajde, vaćeran si, hajde, čim. Na, na, na mislinol o video, nego tu. Hajde, tu čim to šero. Na, Bilal, c'est pas moi. Jo. Hajde. Ko diljarol te činel lese dišto, primer, keda mangol? O Ademi. O Ademi. Stalno diljarol, phralalen. Ako na čerđan ke leso, phralalen. Diljarol tu. Pa dosta, Bilal, sa pera džano varo. E, phralalen, amen završinđam amare pitanje. Završimo pitanje? Oja, sa završimo. Ako pitanje tane završime, akate so pisinđam, phralalen. Dikh le, dikh, dikh. Ka džal ko na čhapa, phrala. Kana završinamo pitanje, ama isi amen dišto e phralenge te vaćera. Phralalen, ako sviđinol pe tumenge akava video, amen bi zamolina tumen te ćeren lajke, te delinen o video. Isi ma dišto te vaćera. Hem te ćeren subscribe. Isi ma dišto te vaćera. Ajde. Vaćeren ko komentare ko pobuder čiča po šero ko varo. Me, dali o Ademi, dali Džendžen. O Ademi, o Ademi. O Ademi? Hajde, hajde, čipa nek puti. Na, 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 na. A, to prava čelki. Na, hajde, Bilali. Na, hafti te me, na. Na me. Ake phralalen, ka završina akate o video. Ma bi te podelinen, te čhivena o like, o subscribe.